Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri regarten kanpaina honetan, eta gogoratzen duzuenez, azkenean egin genuen gauz izan zen setioa hastea. Eta horretarako, indarrak parekatuak daudenez, orengoz ez egu komeni lekua erasotzea, beraz. A ber, jarraituko dugu, eske indarrak berdintzu samar daude eta nahiago du desgaztea sartzea unitate hauetan. Kanpainarako ez da oso mesedegarria, baina berdin zait. Vale. Eta txanda pasa. Edo eurak ateratzen dira nire bila, edo gu jarraituko dugu setioa erretiratu arte. Sartosako piratak. Agian komen igarria zaigu goiekin ondora matea. Vale. Ez dakit non daude akampatuak, baina bueno. A ver. My beasts shall prevail. Bale, hor daude armada bat sortzen eta abar. Even the Lawmaster could not. Hemen. They face doom. Venga, ja, gure astea gaina zauritu digute, oso ondo. Bueno, a ver. Sartosa. The Queen of... You don't impress me, Druki. I've killed... Want to slit throat? Horrendu ez duzuen nahi. Your will? I am told you want to talk. How disappointing. I was restless. Bueno, jarretuko dugu gurera. Setiatzen bagaude zati daude rekrutatzen tropak, ez dut ulertzen. There shall be torment. Devour them. Ezingo dugun izango dira, honetakoak. I will not be defeated. Fail me and face the lash. Vale. Bigarren nivelera, zonalde hori babesteko. Galduko ditugu pila bat txanda hemen, bueno. Igual ama bitzanda hemen. Edo apur bat desgazte jartzen zaienean. Baina, bueno, berdin zait, alde horretatik. Bale, ezin dute rekrutatu, batez ere, setian daudelako, bale. Egingo dudana kagada bat izango da, baina ez dakiz gertatuko den, beriak etziko ditu. Kagada izan da, kagada bat, irazi dugu, baina kriston kagadarekin. Rakar.
Vale, sekula santan ez egin nik egin dudana. Vale, tecnología. Oriol. All shall behold my greatness. Into the pen. I cannot rewrite reality. Rumalen. This is absurd. Oraingoz ezin gara arriskatu erra joaten. Gure tropak nahiko jota daudelako. Armada bersortu beharko dugu. Bow before Rakar. Vale, ezin dugu. Lantzariak. A ver. Hemen Arresia. Far beneath an archmage. A legend among beastmasters. Hemen are zer dago. Beyond even Zerra Quraysh. eta zerra. Even the law master could not. Txanda pasa. Nagaroth is sorceress. All shall be mine. They will surely turn upon me. A ver. Eta mugitzen baldin bagara Cain ona. favors me. Rakar is supreme. Ea tentatzen ditugun guri erasotzera. A ver. Karonka. Welcome to the Black Court. Choose your words carefully. Deny. Vale, oraingoz ez dute nahi. Lord of Fear. I am in a black mood. I would advise caution. Ill considered. Vale, eta egiten badugu hau. Kotik. Ridiculous. Ez dute zer nahi. Vale. I cannot rewrite reality. Far beneath an archmage. Gehi brumaleko tropak. This is absurd. Txanda pasa. Baina ni ez ditzu bete zer egin.
Beasts, Erasora goaz, aukerak ditugu. blood and suffering. Flee! Ez. Witness my strength, Brachus. Terrorize these fools. Eurak etortzea nire gana. Vale. Ja, bueno, erengoz ez gaude erretarako prest. Tremble before Rakar. I shall be supreme. Beyond even Quaish. Absurd. Master of all. Do not vex us further. Agian egin dezakeguna. Noble of Nagarath. Eta... Beste armadaz prestatzen joan. Dragon Master. Draw your blades. We fight. Hori galtzea oraingoz berdin zaigu. Dreadlord, awaiting command. Dominating. No. For Karand Kar. Show no mercy. My beasts shall prevail. To the prey. Joder, Kriston kagada egin du hor. Kriston kagada. Kriston kagada! Ba, berdin da. Heal. Ez? There Berdin shall zait. be torment. What rare beasts? No todas las bestias que buscas estarán cerca, pero es posible enviar a los cazadores a buscarlas por el mundo para ti. Vale. Por supuesto, esto tendrá un coste. Born to command.
I smell treachery. Avoid the branches, flying ones. Dreadlord, awaiting command. Horra mugitzen bagara. There must be unusual beasts here. Wrath of the Beast Lord. A ver. Too strong. I will not be defeated. Benetan. Show neither mercy or restraint. Tear them apart. You are bound to me. Fail me and face the lash. What a pointless request! A ver. Feast, my beasts. Move! A ver. No, not possible. To the waves! Nekin Show bagoaz. no mercy. They face doom. My beasts shall prevail. Txanda There pasa. shall be torment. Dena txarto, Vale. Favored of the Witch King. Cast the rigging! Benetan egin barko dudala. Tear them apart. Noa, besteak egongo laguntza moduan. Mamuta galdu dugu, hidra ere bai. I will not be Jokatuko defeated. dugu. Gauzak txarto egiten direnean onelako gauza gertatzen dira, edaz? Uste dut bideoaren titulo izango dela utzi egite larriak. Oso larriak gainera. A ver. Ona etorriko baldin badira. Agian izango duguna da zonalde honetan eskutatu. Agian hemen.
Rakart hor. Hasiko gara bataia. Drakira! Orders understood. Vale, ulertzeko da ez direla gure gana helduko. Vale. Orduan. Rakar! Mugituko ditugu pizkanaka aurrerantza. My whip awaits! Garantza. Sorceress of Grund! Going! Shenlu! Repositioning! Corsair handbows! The merciless host! With pleasure! Garantza mugitu zuek hortik. Corsair handbows! Rakar! Zuek mugitu. Rakar takes charge! Zuek joan horra. Eager for battle! Forward! Murder awaits! Corsair handbows! Zuek apur bat aurrerago. Combat! I move! For the slaughter! A ver. Destroy! Bloody murder! Predators! All! Following orders! Corsair handbows! By Cain! Rakar! Master of Dragons! By Drakira! Destroy! Sorceress of Grund! Come, Bailey! A ver, benetan. Ilfry and Aha! Corsair handbows! Beast Lord! I will go! With me, creatures! Carnage! Bueno, irabazita dago, Beast baina Master! presio altuan. Lord of Beasts! Yes!
Bueno, irabazi dugu. Irabazi dugunez, zonalde guretzat izango da. Gerestra. Zonalde gure ganatuko dugu. Ez dut honekin kotik joango dela pikutara. We will drive you out. Mine. All mine. A ver. Bow before Rakar. I have brought them ruin! Rakar is supreme. Dominating. A ver. Thralls, move! Master of all. A ver. Rakart. Hemen eta zuri. This wretch does not respect Rakar. Hori izatea onuragarra izango da. A victory most cruel!
Joder, Ariel potente hasi da. Vale. Hiru txanda rebelio bat izateko. Favored of the Witch King. Hori ona izango da guretzat, gainera. Gron pikutara hain azkar. Bueno, vale. Vale. Dreadlord, awaiting command. Oraingoz kanpora. Beasts, rampage. Vale, urrango helburua Keinen santuariora joatea. Osea, Tyrion, osea, joan zaitez pikutara, tío. Egin dugun kagadaren ostean joan zaitez pikutara, zaitugula ezer egin. Eta beste batzuk deklaratzea gerra, deklaratzea arren. Ba, ez nago bateria, dos. All shall behold my greatness. For Karand Ka. Favored of the Witch King. Speak, kin, and I will gladly hear your request. Unthinkable. Fear the fire. Shall we cut a deal? Or shall I cut? Yes, the winds Vale. blow true. Hori ona da guretzat. I would tame the ocean's beasts. Cutting ocean. Vale, txanda pasa. ¡Venga ya! Nese dude zer egin Tyrion. Ba, berdin zait. Submit to me. The sea beckons. Black-hearted Dreadlord. Dreadlord of Nagaroth. Vale, txanda pasa.
Cain favors me. Despoil and ravage. Dragon Master. Mugituko gara horra. Eske kendu digute gure ideia berdina. Bueno, esatzen badute desgastea sufrituko dut. Eta uste dut gu arkeiun horra helduko lirateke. Edo arka beltza. Even the sea trembles. Como siempre, la espada ha regresado al templo de Cain. Vale. Puede que sea lo mejor. O podría suponer una oportunidad. Osea, joan zaitezte pikutara Tyrion eta Eldarion, osea... A legend among beastmasters. Wrath of the Beast Lord. Hau zer da. Heal! Show neither mercy or restraint. Reencontrarse no tiraba así. Ahora la líder en serio zer dago. Aupa y... Too strong. Ja, badakit. Bueno, jarri naiteke Tremble hemen... before Rakar. I shall be supreme. Witness my strength, Brachus. Si nuen esperen beste... Vale, vale. Hirugarren niveleko arresiak eta dena. Tamer of dragons. Osea, Tyrion joan zaitez pikutara, tío. Osea, es que ezin dut horri irabazi. Ba. El ritual ha empezado, mi señor. Aún colaborando, tus mejores adeptos tardarán algún tiempo en completarlo. El ritual tiene tanto poder que... Pero cuidado con el vórtice debilitado. Las fuerzas del caos se infiltrarán en este mundo. Prepara tus defensas, pues seguro que serán atraídas por el poder del ritual. The people grow restless.
Izango da kriston kagada. Beraz, egingo duguna guk izango da. Born to command. This way. Alde egin. Draw your blades, weak Eta Tyrion joan zaitez pikutara, tío. Joan zaitez pikutara. Bow for Rakar. They will surely turn upon us. Do not vex us further. The Beast Lord ascended. Seeking land. The ocean's bounty fascinates me. I broke a kraken once. Ya. Venga ya, Tyrion. Joan zaitez pikutara. Cain favors me. Row. Is there a sea dragon near? Beasts, rampage. Dragon Master. Cruel Dreadlord. Welcome. Speak, if you would. Denied. Vale. Foolish request. Benetan. As ordered. Osea, Tyrion joan zaitez pikutara, tío. Pikutara. Easy prey draws near. Tamer of dragons. Witness my strength, Brachus. never. A legend among beastmasters. I think not. Vale, dena pikutara.
atacan el gran vórtice, mi señor. Los vientos de la magia chirrían y crean extrañas formaciones, pues en una tierra lejana comienzan un ritual. Su poder afecta al vórtice y lo distorsiona, pero aún podemos actuar. Averigua dónde están realizando el ritual y ataca antes de que lo acaben, mi señor. El control es el del duco. vórtice no debe caer en manos enemigas. Joder. The Beast Lord Ascendant. La chanda pasa. Ba, eskerrak etorri garren hona. All shall behold my greatness. Show no mercy. I will not be defeated. The Tower of Despair awaits them. Churn their flesh to chum. Rakath is supreme. A ver, Rakar. So. I smell treachery. Tempt me not! Not possible. Batalla hori salbatu dugu. Aupa, igaron gar pikutara. Joder. Una potencia rival viene a dialogar. Exige un cambio en las relaciones. Conforme. Sopesa su oferta con cuidado. Ba, jokatu beharko dugu. Ez dugu urasiko ni por el forro. A ver, no. Ez ditugu arre... Venga ya, venga ya, venga ya, venga ya. Ez dauzkagu arratxirik. Joder.
Baina utzi zuen kainoia bakarrik madarikatuak. Eso, ¡hostia, joder! Ez dituzu ikusten. Venga ya, ala. Ten badigu bizita bat hemen. ¿Eso qué es? ¡Joder! Abalitzaron. Blood for Cain! Dark shards! Withdraw! Battle ready! Half cut! Ceaseless! Dark shards! Kill them! No survivors! Druki! Druki! Forward! Dark shards! Withdraw! Death! Cain, forgive me! Only a fool would stay. Massacre them! Eager for battle! Es hubiera chico. My blade hungers! A ver, horra. By Drakira! Venga, venga. Battle loses its savor! No death! Dark shards! Slay them! We understand! Nagarothi! Slaughter them! Drinking victory! By your command! Dealers in death! Blood will flow! Es que esto hubiera chico. Dark shards! For the king! To battle! Puchi. Nagarothi! The casting spells! Dealers in death! Advance, Druki! With rage! If I must! Pull back! Death is coming! Fight! Nagarothi!
Blood will flow. Speak, dark deeds! Back! Glorious carnage! Dark shards! By your command! Pull back! Merciless warriors! Be, berdin da. ¡Puta madre! ¡Hostia! Joder. O sea, ganan así, están mazo chetaos, hijos de puta.